Швыхъвлапын бзита арат адакъикъаква йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи хӏара хӏайчважвара анатра швгватра азынахӏырхитӏ. Уахьчӏва хӏйынйатӏ Абаза район акъады Апса Анзор. Анзор, уыхъвлапын бзита, йхӏгвапапӏ уахьчӏва заман ъахӏызгӏалухыз. Йапхъахауата сызлауазцӏгӏара стахъу, Анзор, чкӏвыныргӏа экстремизм, терроризм ззырхӏвауа йхънамкъьалра ахъазла, ауи ахабарква цӏолата йахьауаргӏвазара атахъума, момкӏва закӏгьи шалрымдыргӏвуш апш ауи зымгӏва къачӏвахра атахъума, уара угвгӏанагараква ауи ауысла йхӏаухӏвра стахъыпӏ. Салам алейкум, зымгӏвагьи швыхъвлапын бзита. Ауи кьангьаш гьалам, ауаса ауи цӏолата уаквчважвара шатахъу. Ауи хӏара адин нкъвгагӏвчва хӏакӏвымкӏвагьи, ажвлара нкъвгагӏвчвагьи, апхьартаква рпны угӏалагатагьи, авузква рпныгьи щардата анйараква акӏвшитӏ. Ауаъа апны йара адин нкъвгагӏвчвагьи хӏызшӏыртитӏ, йара цӏолата йгӏазгвынгӏвуа ауи ауыс аорганква йрылаквугьи, ажвлара уыснкъвга йрылаквугьи йгӏайззитӏта йгӏадзынгылуа апхьарта уалагата, апхьарта асабиква уалагата йгӏаргвынхӏыргӏвитӏ, йапшым роликква, видеоква ддырбитӏ. Ауаъа апны адин апны хӏара хӏакӏвымкӏвагьи рыцӏа цӏолата йыздыруа, гӏелым зму, знания зму, дырра ду зму, ауаъа йгӏачважвитӏ ашейхквагьи швабыжта йауацӏыхта адин, амсылман дин, аислам дин, ауи гымхарагьи шынкъвнамгауа, ауи заджвгьи уйызарархара шатахъым, ауи заджвгьи гымхара йзыхара, гӏвщра, ауи дгӏаужьара, ауатква зымгӏва шатахъым йгӏархӏвитӏ ауаъа дырра зму адин нкъвгагӏвчва, агӏвыма къральква йрыуугьи, хӏкъраль йауугьи зымгӏва йгӏархӏвитӏ. Адин уара амсылманква ракӏвымкӏвагьи датша ауагӏахъаква адин нкъвызгаквауа, ауатгьи закӏылагьи урызарархара шатахъым, зымгӏвагьи чхӏара уымата урыщтаныкъвара шатахъу, бзита урызбзийызлара шатахъу, гвлазтынгьи датшазтынгьи адин ауи акӏвпӏ йгӏанахӏвауа зымгӏвалагьи урызбзира. Абар йакӏвхӏыршитӏ, йакӏвдыршитӏ апхьартаква рпны, йалкӏгӏата йсхӏвуштӏ, абара Абаза район апныгьи апхьартаква рпны йакӏвдыршитӏ. Ауи атерроризм йапшӏагылуата, ауи анаркотикква йырпшӏагылуата асабиква йгӏаргвындыргӏвитӏ, ауи зымгӏва зарар шалу, ауи зымгӏва агӏвычӏвгӏвыс дшымгӏвахънагауа, йаргьи йара йыхъазлагьи йтгӏачва рыхъазлагьи ауи зымгӏва йшзарару, бзирагьи шалам йгӏанахӏвитӏ. Адин уанадкӏылазлара асхъан цкьачкӏвынта абар йангӏауахвра асхъан ачкӏвынчваква щардагӏвы йгӏарахвитӏ. Йанакӏвызлакӏгьи йрахӏхӏвитӏ амаджгьыт апынгьи аджьумгӏа апынгьи, абари апшу айззараква рпны ауи цкьарамкӏва гымхаракӏгьи шалам. Уангӏайра асхъан цкьата угӏвычата, цкьата уадгалата, Аллахӏ йахьыла тшнауырхата, уахӏвата, утгӏачва рыхъазгьи, ууагӏа рыхъазгьи, укъраль рыхъазгьи йанакӏвызлакӏгьи абзира акӏвпӏ уызхӏвара атахъу, йыззучпауа ауи анамазгьи ауырщрагьи йучпауа зымгӏва апсапа уара йшуыквшвахуаш акӏвпӏ, ухъа ахъазла акӏвпӏ йыззучпауа. Ауаса адин тшадукӏылта зарар учпузтын, заджвы йызарархузтын, ауи гванахӏрамкӏва закӏгьи гьалам хӏдин апны. Зымгӏвалагьи урайгвыргъьара атахъыпӏ, ауи швапхата йдурбара атахъыпӏ. Йаргьи ауи йаквгӏазшӏахӏтитӏ абари айззараква рпны, апхьартаква рпныгьи щардата хӏцитӏ, йгӏайквауагьи йгӏарархӏвитӏ. Ауи абауаса анларыла йцата йайсуазтынгьи, датшазтынгьи абараъа йыжвбатӏ йцӏыхъвахауа асквшква рпныгьи шварагӏварата абар Сириязынгьи, датшазынгьи йцакваз, ауаъа йгӏаржьата йшдырцуз, ауаъа рпаспортква шрыквырхуаз, ауи зымгӏва хӏа хӏакӏвымкӏвагьи ауацӏыхта рыцӏа йыздырквауа йгӏадырбитӏ ауи шабгу. Хӏара йхӏхӏвауа абзира ацӏыхъва хӏтагылапӏ, аислам дин агӏвычӏвгӏвыс йхӏаль йшан шарбзиуа, зымгӏвалагьи тшаквгӏазшӏнатуа йъахӏыльчвазтынгьи, йыгвлачвазтынгьи, ауагӏа дызцбзазауагьи зымгӏвалагьи дшрызбзийызлуш, ауи акӏвпӏ йгӏанахӏвауа йрахӏхӏвуа зымгӏвагьи йгӏадыруата ауыпӏ йшаъу. Адиннкъвгагӏвчвагьи анхьанат нхараква йрыдгылу, анхарта тыпква йрыдгылу ауагӏагьи щардагӏвы ари экстремизм, терроризм ззырхӏвауа йшапшӏагылуаш, чкӏвынгӏа шырчвыхъарахуш ахӏатырла уыс щарда акӏвыжвгашитӏ. Уара йцӏыхъвахауа заман рыцӏа хъадата швыздынхалыз ауи тӏакӏв ухӏызгӏаквгӏашӏасра хӏстахъыпӏ. Ужвы апхьартаква рпынгьи ауаъагьи адин йадрыпхьауата йгӏалаган, ауаъагьи апынгьи швабыжта, ну, йхӏызшӏыртитӏ, йгӏахӏыхӏвитӏ, хӏцитӏ, йгӏаргвынхӏыргӏвитӏ ауаъагьи. Ужвы щта ауат ароликквагьи, ауат авидеоквагьи хъагьи йддырбитӏ, йгӏархӏваквауа йдрадзитӏ ачкӏвынчваква. Анзор, анабачва йапхъахауата гвызыртра атахъыйа йгӏадзынгылуа рсаби экстремизм, терроризм нырхараквакӏ зджьара дхънакъьалуа, дхънахуа йцазтын, ауат гвызыртра атахъыйа йапхъахауата? Йудыритӏ йара швабыжта, ачкӏвын ашӏа йгӏадзынгылуа асаби тшйырхъарауа далагитӏ. Ауи апшква рпны даналанахӏвауа асхъан йан йаба дгьырззыргӏвуам, ауагӏа дгьрылалуам. Йара амаджгьытгьи гьцум ауи апшква рпны, адин хӏадкӏылапӏ рхӏвитӏта, йара амаджьгьытгьи гьгӏайуам. Дара-дара тшалырхитӏта, гвыпкӏта зджьара, абри шсхӏваз апшта, интернет йталуа, аныла закӏы йапхьу, арыла закӏы йапхьумца, ауаса-ауасамца тшдрыхъаритӏ. Ауи апны йаннадзара асхъан ан абагьи ауаъа гватра зырчпара атахъыпӏ асаби дшмыгӏвхънагауа, ауи йакӏвым мгӏва дштагылуа. Абараъа амаджьгьыт апынгьи йадрыпхьитӏ, апхьартаква хӏымапӏ, амадрасаква ужвы йгӏаджвыквылтӏ агород апны, институт апынгьи. Ауи апшта згвы кӏара йапхьарныс зтахъу абри апшква рпны дгӏаутӏта кӏара здыруа йпны даурыпхьара атахъыпӏ, йара йтахъызтын. Ауаса йара-йара тшнайрыскӏьата сара-сара кӏара сапхьуштӏ хӏвата датша зджьакӏы дадрыпхьауа даланадырхӏварквын, ауи швабыжта йгӏващагӏарапӏ, йаргьи ауи ан-абачва гвы артра атахъыпӏ. Абараъа йгӏайитӏта азджьакӏгьи йгӏахӏыхӏвитӏ, ари спачкӏвын, ари ачкӏвын дапхьауа далагатӏ, тӏакӏв швгӏайхьпшы, тӏакӏв дшврытараз рхӏвитӏта азджьакӏгьи ауаса йгӏайитӏ йапхьитӏ. Ауи апхъала ауагӏа йгьгӏаргвнымгӏвуазтӏ, абар йангӏаджвыквылгӏваца асхъан ауаъа швабыжта дырра зму йгьаъамызтӏ ауи апш уагӏаква, ауи хӏатырла ймыгӏвхънагатӏ щардагӏвы. Ужвы адыррагьи аъапӏ, йалкӏгӏата йухӏвушызтӏ, амаджьгьыт уцата ауаъа закӏы тшазубжьарквын рыцӏа йагъьпӏ, абри уымцауата зджьара гӏвынакӏла, зджьара йазырддата гымхаракӏ йазырбжьауа ацкӏыс. Ауи уачвшвара гьатахъым, абараъа амадрасагьи шсхӏваз апш аъапӏ, йыздырквауагьи аъапӏ, рыцӏа мгӏватараз йтахӏыргылитӏ ауи апшква йгӏахӏыхӏваквауа рпны рыхъазла. Апхъа-апхъа щта йара йачважвара атахъыпӏ, йгвы йту гӏаддырдырра атахъыпӏ, апхьарта дгӏацауа, ауаъа шичпауа, ауаъагьи арыпхьагӏвчваква йрынйата ауатгьи рачважварквын бзипӏ. Абараса йшсхӏваз апш адинныкъвгагӏвчва йрынйата ауатгьи йрачважвата, гӏван-хын заджвы йпны дырцата адырра зму дгӏайурачважварквын, йчпауа штаразым, йчпауа гӏауырдырта, дшмыгӏвхънагауа гӏауырдырта ауи штаразым уйачважвара атахъыпӏ асаби. Ауаса ауи гвы йыуымтуа, йара йшитахъу апш данауищтра асхъан цӏабыргыпӏ ауи дшмыгӏвхънагуш зджьарала. Экстремизм, терроризм запшту расы йтата чкӏвыныргӏа рыцӏа щардата йгӏарыдсылуайа? Ауи ангӏарыдсылра асхъан дара ракӏвмызтын датша арахьарат зымгӏва йырчпауа зымгӏва цӏабыргызшва йгьырбум. Ауи ймыгӏвхънагитӏ, ауи датша мгӏвакӏ йтанаргылитӏ, абуи айсраквагьи ква бзи рбауа йалагитӏ. Ауи гьцӏакӏырам, ранчва, рабачва, рахӏыльчва ауатгьи хъагьи йырмачважвахуа, ауат закӏгьи рмагӏнымкӏва ауаса йырпшуазшва акӏвпӏ йшцауа ауат ачкӏвынчваква. Ауи апш йгьщардам, ауи йалахӏ щардата йуымчпам, ауаса йаъапӏ ашвапхаква, абар ароликква, видеороликква йгӏахӏдырбаквауагьи йыкву абу апш айззараква рпны рыцӏа йыздыруа ауат йрыквчважваквауа. Ауи абу апш турасы йтагылитӏ, йшсхӏваз апшта дара рхъа гӏалыркӏгӏитӏта, дара йшыртахъу апшта йбзазитӏ. Ауат йгьыртахъым, уынхартагьи йгьыртахъым, апхьарагьи йгьыртахъым, абар ауагӏа йгӏарылалырнысгьи йгьыртахъым, йаъапӏ ауи апшкву агвыпква йгӏандыршитӏ. Ауи хӏкъраль йгьахъазым, ауи йгӏауахвырквын йгӏакӏвызлакӏгьи ауи апш агвыпква йгӏаншитӏ. Ауаса ауат йанакӏвызлакӏгьи абараса хӏаквчважварквын, апхьартаква рпынгьи, амаджгьытква рпынгьи, йара ажвлара ауысынкъвгагӏвквагьи айззата, рыцӏа йтаразхушызшва йызбитӏ. Дырра зму дурачважварквын дара йгӏалырхыз амгӏвала, адин акӏвызтын адин, датша закӏы акӏвызтынгьи датша закӏы. Дырра зму йакӏвпӏ йрачваурыжвара атахъу адин цӏолата йгӏазгвынгӏвуа, ауат рыцӏа йырзыдзыргӏвитӏ. Ауаса ауи ймыгӏвхънагакваз йаъапӏ заджвгьи йзымдзыргӏвыхуата, дара йшыртахъу апшта йджвыквылитӏта, йа датша зджьарала йхъысхитӏ, йа зджьарала йцитӏ. Ауи зымгӏва йалахӏауа апш гвымхарагьи гӏанумыршам. Йанакӏвызлакӏгьи хӏадынхалырквын ауи апш йгьгӏаншушым, шазызбауала, ачкӏвынчваква йгӏадзынгылквауа. Ауи акӏвымкӏвагьи абар йыжвбитӏ, анаркотикквагьи швабыжта ахӏугӏа йхъдырчӏвитӏ. Ужвы йгӏаджвыквлыз ацӏасква, ачкӏвынчваква, ашӏаква ауат швабыжта йаланадырхӏвитӏ. Ауи аныла закӏы ыцӏарцӏитӏ, арыла закӏы ыцӏарцӏитӏ, йыжвбитӏ. Ауыгьи швабыжта хӏаквчважвитӏ, апхьартаква рпынгьи йгӏакӏвызлакӏгьи арыпхьагӏвчвагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ, йашӏамсуата ауат ароликквагьи авидеоквагьи хъагьи зымгӏва йддырбитӏ. Азгӏвадара йанакӏвызлакӏгьи йрархӏвитӏ узгӏвадара шгӏаухчуш, ауи ушадынхалуаш, ушапхьара атахъу. Агӏвычӏвгӏвыс данызгӏваду асхъан йхъа дахвитпӏ. Тшзыдикӏыллакӏгьи йызгӏвадара йгвы гӏащтӏнахпхьадзагьи тшзыдикӏыллакӏгьи рыцӏа багъьата йкӏитӏ. Йамагӏнызлакӏгьи ауи, йамагӏнызлакӏгьи агӏвычӏвгӏвыс данызгӏваду асхъан йгвы бзипӏ. Ауи хӏатырла ауи акӏвпӏ абрахӏагьи аспорт азгӏвадара йгӏадзынгылквуаш тшадыркӏылра атахъыта йызхӏпхьадзауа хӏаргьи, адинныкъвгагӏвчвагьи зымгӏвагьи. Арахьари йутахъызтын, йутахъу уапхь, йутахъызтынгьи датша знаниякӏ, датша бызшвакӏ ауырдыр, датша закӏы уырдыр, дачӏвызлакӏгьи ачӏвагӏакӏ гӏалихитӏта дбзазитӏ. Ауи адинлагьи датшалагьи ауи бзипӏ, ауи ачӏвагӏакӏ гӏалухта, ухъа закӏ гӏалуцата уынхарныс, утгӏачва тшрыдукӏылта утгӏачва йгӏащтӏухырныс, уани уаби урыздзыргӏвырныс, абзазара закӏыта уалалта убзазарныс дачӏвызлакӏгьи ауаса йзыхӏтахъпӏ хӏара. Запш ныбыжь йту чкӏвыныргӏа ракӏвйа ари анархараква рыцӏа майрата йахънакъьалуа, рыцӏа уззысакъхара атахъу запш ныбыжьйа? 16 сквша, 17 сквша йнадзакваз апхьарта йгӏалгаквуш, абауат рпны угӏалагата йраухӏвара атахъыпӏ, йаргьи йрахӏхӏвитӏ йанакӏвызлакӏгьи. Йара адуховное управление ауацӏа апынгьи, йара амаджгьытква рпынгьи йгӏахӏыхӏвитӏ, йгӏахӏархӏвитӏта хӏрыдынхалитӏ. Ужвы ауи датшагьи абараъа гвымхарата йаъу ачкӏвынчваква йгӏадзынгылу ашӏаква злахъыркъьалуа абауи аинтернет акӏвпӏ. Ажвала ауаса дгӏарыдзхъагылта заджвгьи-заджвгьи кӏара гьалачважвахуам, ауаса абари аинтернет йгӏатарцӏаквауа абауи щардагӏвы йталитӏ, йадзхъачӏвапӏ, абауылагьи щардагӏвы йхъыркъьитӏ. Ауаъа апынгьи анхараква йакӏвхӏыршара атахъыпӏ рыцӏагьи цӏолата, йауа ухӏварыквын, абауи йшсхӏваз апш ачкӏвынчваква йгӏадзынгылквауа рыцӏа йхъукъьарныс рыцӏа ймайрапӏ. Йаъапӏ ауи апш уагӏа йырбжьитӏта, йгӏарыларжьитӏ кӏара. Хӏара ауи зымгӏва йшхӏзыгӏаргвынгӏвуа апш йгӏаргвынхӏыргӏвитӏ. Адин йатасхӏвахитӏта, адин йшгӏанахӏвауала, швабаба, бзи швабаба, бзи шващтаныкъва, абзирахараквала йа шванкъвакъв хӏва акӏвпӏ йшгӏанахӏвауа. Ауаса заджвы йызарархауа, заджвы гвымхара учпарныс ауи апш зджьарагьи гьаным. Акъвыръан апынгьи, абари адин апхьагаква рпынгьи зджьарагьи гьаным, апегӏамбар Мухӏаммад пегӏамбар صلى الله عليه وسلم йхӏадисква рпынгьи ауи апш бзирахарамкӏва гвымхарагьи зджьарагьи гьгӏанахӏвум. Йаргьи абауи ачкӏвынчваква йгӏадзынгылквауа ауат йанакӏвызлакӏгьи йрахӏхӏвитӏ. Абарат йгӏаджвыквылкваз йыжвбитӏ, ателефонква йталитӏ, аныла йталитӏ. Ауи заман йуымтуата апхьарта дангӏалгара асхъан джьара дурцара атахъыпӏ. Йгӏахӏгвынгӏвитӏ зымгӏвагьи, щта ауыгьи зымгӏвагьи йшырхьамыкӏьуа. Ауаса йаъапӏ ужвы арайон апынгьи, акытква рпынгьи абари аспортзалква гьаъапӏ, угӏацуш гьаъапӏ, щардата ужвы апхъа ауатква гьаъамызтӏ. Ужвы рыцӏа йщардата йаъапӏ. Ачкӏвын йгӏадзынгылуа дгӏауырцуш щардапӏ. Ауи хӏатырла йзаман мцауата йанакӏвызлакӏгьи закӏы йутуа зджьара дурцауамца, закӏы даурыщцара атахъыпӏ, са йшызбауа ауи акӏвпӏ. Йаргьи хӏыжвлара йауачӏвымшауа йгӏадзынгылуа чкӏвыныргӏа ракӏвпӏ, гьама, ауи уыс хъадата йкӏыта ауат ргӏайззара абжьара уадынхалара атахъыпӏ, гьама, угвы гӏанагра тӏакӏвква гьхӏацалшазтӏ. Ауи абар щта йшхӏхӏвауа апшта, абар хӏкультурагьи пшдзапӏ хӏара, ауат атацранадылраквагьи йшырщпауа пшдзата йырщпитӏ, йгӏахӏвраквагьи, абари афашаквагьи зымгӏва пшдзата йауацӏыхта йырщпитӏ. Ауи зымгӏвагьи адин закӏылагьи йгьапырасуам, ащардагӏв йгьгӏаргвынгӏвуам ауи. Ауаса ауи зымгӏва йудыруата, уцӏасквагьи удыруата, адингьи йтшадукӏылуата, зымгӏва йнауырдзауата уаъазтын, ауи швабыжта йбзипӏ. Ара датшагьи йсхӏвуш ауи акӏвпӏта, абар ацӏасква йгӏадзынгылуа, ймагӏнызлагьи дчкӏвынызтынгьи дажвызтынгьи адин шаъу акӏвпӏ, ачвала тшучпитӏ хӏва магӏныкӏгьи гьамам. Араъа угӏайта амаджгьыт апны уара намаз учпауа тшдурбауа, уацӏыхъван уджвылцӏхырквын аджвы дгӏаужьауа, аджвы уйызарархауа, датшата тшучпауа, ушӏа йгӏатыцӏуа гымхата адин ауатква йгьнанауахвуам. Адин ангӏауахвра асхъан, намаз анучпара асхъан ушабгулагьи тшупсахра атахъыпӏ, ауи швапхата дачӏвызлакӏгьи уйзалра атахъыпӏ, угвла йакӏвызтынгьи, уыгӏвзачваква ракӏвызтынгьи, уъахӏликва ракӏвызтынгьи, ущаквкӏыта акӏвпӏ ушаъазлара атахъу. Уангӏашылра ахӏба йцӏба дудырра атахъыпӏ, ауи дырра зму дудырра атахъыпӏ, ауатква зымгӏва адаб-намыс уыквта уаъазлара атахъыпӏ. Йара хӏцӏасква гӏауахвырквын швабыжта ахӏбачва хвы рыквырцӏун. Дырра зму арыпхьагӏвчва ауат зымгӏва хвы рыквырцӏун хӏапхъала. Ужвы швабыжта хӏгвы йаситӏ ауи апшква рыцӏа йшмачӏхауа. Ауи зымгӏва абар ахӏбазтынгьи, жвлара организациязтынгьи ауат зымгӏва йанакӏвызлакӏгьи йгӏащтӏухра атахъыпӏ, ауат йраухӏвра атахъыпӏ ауатква зымгӏва шаъу. Абари йатасхӏвахитӏта, абари адин йаныдзуа йаналага асхъан, йангӏаджвыквыл асхъан, абари 90-е годы йцӏыхъвахауа, абауатква зымгӏва дзтӏ, ахӏбара йцӏбара йыдзуа йалагатӏ, амаджгьытква рпны йырзымдзыргӏвуа йалагатӏ аимамква, айфандква апхъа йаъакваз. Ауи зымгӏва йыдзуа йалаган. Ужвы баргвыта, баргвыта йызгӏащаквхӏыргылхуа ауи акӏвпӏ йаргьи. Швабыжта баргвыта ачкӏвынчваква йгӏаргвынхӏыргӏвуамца хӏымгӏвайситӏ. Ауи зымгӏва хвамата, адаб-намыс рыквта, ахӏбара йцӏбара рдыруата, йщаквкӏыта йангӏайра асхъан, ауи абараъа дангӏайта дшичпауа апш данджвылцӏхрагьи ауаса тшичпауата, дщаквкӏыта даъазларныс ахъаз акӏвпӏ адин йызлалу дзачӏвызлакӏгьи, ауи акӏвпӏ йшаъазлара атахъу, са йшызбауала. Анзор, Аллахӏ дузыразхатӏ уахьчӏва заман ъахӏызгӏалухыз. Апшыгӏвчва йгӏащтӏыргвалашвахитӏ, уахьчӏва хӏайчважвара далан Абаза район акъады Апса Анзор.